Баршалтарыңыз сәлем, сіздермен бірген Эндерсон, и және сіздер бүгін біз сіздермен бірге үлкен блоктар выживаниясын жалғастыратын боламыз. Бұрынғы бөлімде біз Аконмен бірге мына аралға бардық, және сонымен қатар қысқы биомдық аралға бардық, достар. Ал бүгінгі бөлімде, достар, мен сіздермен бірге мына пешке баруға тырысатын боламын, және де мына сундуққа, короче, екі шеткі блоктарға. Короче, видео басталмас бұрын әрине лайк етіңіз, басып кетіңіздер, арнамызға тіркеліңіздер, біз өзіміздің видеомызды бастаймыз. Итак, көп-көп рахмет бізді қолдап жатырғандарыңызға, достар, және де қазір мен давай өзіме полублоктар жасап бастайын. По идее, полублоктар и так жетеді, бірақ давайте тағы жасап қояйық, вдруг жетпей қалар. И және давай мен енді ең бірінші мына биомға барайын. Яғни ол біздерде сундуктар чанка. Короче, кеттік ал. Итак, достар, чуть-чуть қалды. Мінекі біз мына биомға жеттік. Так, бізде мына жақтарда мотыга күтіп тұр. Және де давай қазір біз астын қазып бастайық. Аха, астында бізде, достар, чё-то бір какой-то блоктар кездестіріп тұр ғой. Вау! Так, давай мен, кстати, тамақ шолайын. Мәссаған, бізде тамақ та жоқ па не? Базар жоқ, лан, давай-давай төменге қазып бастайық. Былай-былай етіп, а то бүлден қазір маған құлау апасян. Сондықтан да лучше давай безопасный, яғни дұрыс жақпен барайық лучше. Так, мына жақта бізде екін сундук бар ма не? Хош, скелеттер бар ма не? Мына жақтарды давай лучше сындырып тастайық, құрсын. В общем, жақсы болды күндіз болып тұрғанына, потому что, блин, мынау скелеттер қазір алады да бізді айран деп тұр. Невесомость дейді, кольчуга. Давай біз қазір мына сундукты қарайық. Екі алмас түсті, базар жоқ. А тағы да бір эффективностьқа арналған кітап, тағы бір деп бұңғо. Бірінші вроде бы хотел свезе, но бізде невесомость арналған. И және бізде мына жақтарда ең жоғарында так золотой блок тұр, достар. Давай золотой блокты өзімізге алып алайық. Все, енді жоғары көтеріліп берейік. Смело, давайте, кстати, мына редстоуновый блокты өзімізге алып аламыз ба? Қалай ойлайсыздар? Так, ладно, кеттік. Итак, бізде мына жақтарда қанша заттар бар екен. Ойбай, құрсыннан бәрін салу керек сияқты. Еще маған сонымен қатар тамақты да жеп алу керек, потому что бізде на это тамақтар өте аз болуатыр. Ай, бай, блин. Не, ну бірақ екі алмазға рахмет. Жалпы сундукты бірдей болсын алып алдық дейсінді. Мен уже, мен білмеймін енді не істейтінімді. Егер де сундук биомға барамыз, бірақ оның ішінде дым жоқ дейсің ғой, да? Сундук, бірақ оның ішінде дым жоқ дейсің. По-моему, ол не очень болатын сияқты. Блин, капец. Ладно, кеттік, екінші жағымызға, ол біздерде печка. Мен, блин, жүгіре алмай жатырмын, айбай, бізде вообще не бар ма, кип инвентарь бар ма? Давай қазір мен, кстати, қойып қояйын кип инвентарьға, а то қазір біздің персонажымыз лучше, блин, мен қазір жүгіре алмаймын, даже до того, даже мына жақтар бізде науда дайын емес. Лучше сөйткеніміз дұрыс шығар, наверное. Так, набарын мына жаққа салып қояйық. Так, біреуін саламын, мына жаққа. О, қаншама заттар бар екен бізде мына жақтарда. Йо-майо, капец, достар. Прям толп тұр. Ладно, кеттім, құрсынан секрейін. Так, хотя давай бі тестовый ретінде бір блокты алып алайыншы, бір булыжникті. Менде қазір кейп инвентарь қосылып тұр мекен, или қосылып тұрған жоқ па? Просто қарайын деп едім, достар. Все, секреміз. Давай, қош бол! Мир Майнкрафт, е? А, жоқ, кейп инвентарь бар екен, қосылып тұр екен, базар жоқ. Мен ойладым, қосылмай тұрған шығар деп. Так, ладно, ондай болса, давай қазір біз өзіміздің заттарымызды алып алайық. Коричневый был какой-то булыжник, там, не варю еще, полублок, бернал, блэк, туста, жане. Кеты, кстати, асерси блок снега в угрик, потому что, блин, без здесь снег. Тол, ватер, курса, бальби, мал. Страшный Дима, роба на вакон, что здесь, по-моему, да, на снег там барлана. Базарок. Так. Шелковое касание, но тем весомости, инде, тоже алвалек, назад -то тоже киевалек. Все, базарок. Не да кет, так, ну да, килесы бьем с габарек, ол бездерде печка объема. Ал, дайынсыздарма, достар, кеттік сол жақтарға. Короче, қазір біз застройки деп келетін боламыз. Чуть-чуть қалды. Давай. Е-е-е, все, ё-майо. Так, мына жақта бізде не бар екен? Давай түсейік төменгі жағына. Так, мына жақта бізде тастар толып тұр екен, кстати, байқан бойынша. Ой, және мына жақта бізде пауктар бар екен. Давайте лучше сындырып тастайық. Ай, бай! Блин, резко что мынау? Блин, өзімен өзі басты ма немене? Кетті бар, кет, құрсын. Ой, жоқ, тек мынау емес. Кет бар, мал. Дейсің да? Малдар кешіріңдерші. Жоқ, құрсын, малдарды оскорбить етіп отыр, менде мына жақтар дейсің да, ойлайтын. Так. Мал демеңдер, достар. Малдарыңыз ренжейді, дейсің да, ойлайтын. Так. Құрсын, капец, мынаның ішінде бізде бірақ хотя нормальный блоктар бар екен. Вейт деген пластинка, бірақ менде пластинканың несі жоқ екен. Аты қалай еді? Бір теңкесі дей ма, бірдеме әйтеуір. Так, давай мен қазір уголь алып алайын өзіме.
Так, ену, углевый блок алволдок, угольный блок тарен, махта керемет тустар. Давайте, кстати, на эхтар тоже каза салех, может быть, на эхтар тоже безупредим баршар. Так. Ал, давай, казайва. Итак, тем жолкин, базырок, соны бульдым. Так, окей, давай лучше тумень жана казайх, битып, может быть, придем баршар, да? Тапсай, давай, ендер. Индерсон, тап, здесь, да? Ой-бай, мравный лота жит-кликты, сон тон, блин, реально кштубьем, манаптор, таста жит-кликты. Ага, хорош, давай на лолех, серий бетона, на их сах поех. И кеты, ей, я как же выпугал, да, капец, бернич ударный, без персонажа, аэродок, сон. Ой-бай, так, сейчас, жоларок утерли верик, так, айжах мне утерли один, мен, а, много, да? Все. Давай, лог снегом и кутерли кать там. Да, затар, ем, это толтыр, честно говоря, орго. Апасян населер. В общем, без казар, икэ бьем до зерти. Да кто сэр, бізде түн батты. Кырсын кеттік, ё-моё, мне ахтардан. Ёхта олай, айбэй. Айше, срашны дим. Ладно, давай енді без казар, ёхта олай. Давай, тизит, ехтаулайк, кеттик, ехтаулайк. Менде каза кальчужный броня бар, достар, және сонымен қатар ботинки, өте мықты. Және, о, все, қайттан күндіз болды. Бірақ жетті мына гүліміз өсіп, гүл деппін ғой, шубымыз өспей атыр. Шуб не өспей атыр екен, шуб деппін ғой, ағашымыз. Так, мына яқтырына со бірдеме алу керек еді. Жетті түспей атыр ғой. Так. Не өспей атыр екен. Е, ладно. Так, біз мұны яқтарда не істеуімізге бағаткен? Уа, картошкамыз түсті. Так, қандай блоктар бар бізде мұны яқтарды? Кстати, мен өзіме железадан бірдеме расаулай дейін жалпы. Накавальни ма, сондай сияқты нәрселерді. Алмаз бар кен. Тады бір алмазды бөте дұсақ, тіпті керемет бат. Керка расаулай бат, бірақ не үшін? Білмеді мұны. Так, мұны яқты бізде вообще... Ежо, жалпы жақсы бием кем мұнау? Мұнау үгіліне биомға орғат. Но биомды қарады қал. Вот только мен ағаш биомды бімейм, не бар екенін. Вот сол маған азап қызық болып тұр, достар. Мұны әті бізде өшіған неше блокты, неше биомды ұр өші өзі. Так. Так, қарайық. Мұны әті қанша биомды ұр екенін. Мұнау кирпичный блок бар. Аралар блогы бар. Изумруд, TNT, алмаз. Так, нотный блок. Так. Мұнау өзі дұр. Мұны әті бізде маяк. Қалай гриппа, ондай тұр. Так, судан кейін. Мұны әті бізде слиз бар. Кактус, походу, или дынема. Как дегенің бар. Кстати, я солысы как дегенге бар көрі керек, достар. Мен саған баратын шарым мүмкін. Потому что, мана, как деген сөзі жөті қызық болып тұр. Не бар екенің ішінде сонда. Не үшін сонда. Ана, по-моему, аппалыс жақ сияқты, по-моему. Алыс сияқты, да, походу. Білмеймін, көреріміз жалпы, не бар екен соның ішінде. Бірақ маған жөті қызық болып тұр. Ладно. Давай қазір біз аздап мұнайықтарды тасты бөтеді олайық. Таст керек жалпы аздап немного. Так, еші сонымен қаттар бір күйті заттыра сауыл керек. Или үй салып құрастырып бастайым ба, үйдің тұрғызып бастайым ба, бірдеме болып тұр жалпы. Так, ойбай, тамақ бұты батыр. Ек құрсын кеттік қой ғырсын. Олай керейміз. Кешірім сұрайым, достар. Так. Естейміз қазір. Үйді құрастырып бастайық. Тұрғызып. Яғни, давай мен қазір бейтіп салайынды. Так, мұны яқтардан бір көйті жол жасау көретті. Ела, мұны шақты керейгіміз. Давай мен мұны яқтардан бір көйті үй тұрғызып бастайын. Шеттен болсын, да? Давай шеттен болсын, жарайды. Так. Мұны яқтардан болсын. Так, неше блок? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Давай 8 болсын, короче, все болды. Попты. И давай қазір мұны яқтардан біз ағаш тұрғызып бастайық. Так, менде мұны яқтар ағаш жеткілікті вроде бі. Давай қазір барын алу лайықты полублок жасап бастайық. И кеттік алдыстар. Так, таны бетем. Полублокты алу болам. И кеттік бұлай тұрғызып бастайық жаляп ет. Мен, наверное, мұны яқты особы дерзгі үй салмай чар, достар. Яғни, себебі, ну, помимо, по-моему, мандай простой видеде жарайды. Так. Аха. Ойбай. Ойбай, құрсын, кешіріңдер. Мен мұны яқтарды басқа шағырастырым көрегет жалпы. Ой. Мұны яқты бұл қоймау көрек қо. Тас қо. Ойбай, құрсын, қайда мұны. Так. Ой, мұны яқты солай ма? Ой, блин.
кешіріңдер. Так, бітем, бітем. Мұны аяқты сол, қазы жүрі керек. Табывать етіп. Зетейік қырсын. Так, біреу, екеу, үшеу, все, базы жоқ. Ну, нормально. Вроде бы, мұнда ема жететін сияқты, нормально. Есі что, екі тәрді қалдырып қаямыз, да. Есі что, окон екінші тәрдіна тұрады. Или екеуміз екінші тәрді тұрамыз, білмем, көре жатырамыз сондай да. Кстати, мұны аяқтар мен еші байқаған достар мобтар көп жүрмейдікен. Даже сложность та тұрса да, түнде че-то көп жүрмейдікен. Дұш жүрме ақ ойсынешсің бе, көзі қиын болып қалар ойшы. И, ладно, так, бұлай-бұлай тұрыс бұйық. А, хотя мен, наверное, мұны аяқтар ағаш сақпайды шарым. Аптесный ағаш. Барма тежеш бірақ әте, да, ол менде. А, на это они что-то добавить толват. Ну, ладно, короче, пока что на это везде просто как торгозвал так десективат, просто фундамент, ну, какие-то где-то как, короче. А на это, кстати, блей-блей трус пуик, блей-блей, типа, один мит пуик, а то что-то на это везде. А, что-то жилер, что-то кисли какие мы бержилер, да, он дай притекел, давай лучше берем бит пуик, а не бит пуик. Все, база жопин, да? А конникимзинг на яхтарда тұратын жеріміз нормальный сияқты. Так, мне кекеулеріне еще қар блогын салып қойын, егер еріп көтпесе ол. Так, ой, бір блок минус. Так, маған лед керегет, да? Осы лед боса күшті болады, да, жалпы шынымде. Лед жоқ. Маған, кстати, айтқан, что маған глинының өзін ертсін деп еді. Давай қазір біз глинының өзін ертейік, не олатын. А, ол бір блок таким ума айтқаны. Яғни, в общем, бірдеме болады дейді. Бұмын кирпич шығады дейді ма, бірдеме дейді, походу. Да? Я, кирпич шығады кем, база жоқ. На талпасын ертіп барло, әдемі блок жасау болады сияқты, шыны меде? Жалт бай дейді. Ойбай! Ой, кешіріндеш. Ой, блин. Егін шаруашылық шықпайды сияқты бізді дейсін. Эндерсон дейсін. Окей. Ал жарайт достар, енді сіздермен боламен Эндерсон, осыдан біз осы видеоны аяқтайтын боламыз. И жайынзе достар, егер сіздер бұл видеоның жалғасын көткілеріңіз келсе, онда әрине комментарийге жазып кетіңіздер, және сонымен қатар лайктарыңызды басып кетіңіздер, және де өздеріңізді идеяңызды жазып кетіңіздер. Қай жаққа барайық, темірге ма, алмазға ма, тиді ма, в общем, өздеріңіз білесіздер. Ал жарайт достар, сіздермен боламен Эндерсон, қорсалыңыздар. Бәу!